Agent 5-0! Naimbag nga orasyo amin gagayem. Isagot mi ti paggibusan, ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapauluan. Agent 5-0! Dagitoy a karton tinakitak a pagbagkatan dagiti kakadwa ni Vernon ken Ma'am Lara. Boray rayak ti Teddy Bear. Babaan ti kotsilyong imat ko. Positibo. Naglaon ti Teddy Bear ti Shabu. Shabu dagitoy. Boray rayak pa dagiti daduma. Kalpasan na. Picturak dagiti epektos. Vernon, kumusta ti pagnayo iti rapiin? Kas iti sigod, Ma'am Lara. Naanayas ti amin agaraw mi. Na-i-deliver ka di amin dagiti epektos? Wen, ma'am. Adto iti kwarta. Kompleto amin dahit, ha? Very good, Vernon. Asino ti mangipagarop nga adda ilikal na mapaspasama iti bodega ni Martin? Nalaka lang ayalis tali puspos da jalakay, Ma'am Lara. Padno day ta. Kinapudno na. Jack ay ayatan day jay alakay. Tila ang kwarta natin padag ko. Kat iso ti aramatan tayo kadag iti ilikal at transaksyon tayo. Ayan, ma'am. Adda pa'y may saparikot tayo. Ano day ta, Vernon? Ni Zola, nga ampon ni Don Martin. Vernon, saan aparikot day ta? Tapno saan alapad iti dakas nga aramid tayo? Patayaman! Anya? Aramidam ti ibagpagakan ka, Vernon. Siya klaeng tiagtagi ko iti kinabaknang ni Don Martin. Angam sakbay nga ramidak day ta, Ma'am Lara. Ikutakpay day di babay. Sayang ti kinapusaksak na. Sika talaga, Vernon. Mababalaw da ka di, ma'am? Nagpintas, kan super sexy day di babay. Saan kalaan a kontento iti inaramid mo kan kuana iti? Kayat ko nga ulitin, Ma'am Lara. Okay, aramidam ti kayat mo. Kat iti saan ngagbayag? Ni Mat Don Martin, ti isublat mo apatayan. Ariglado, ma'am. Ngam sakbay dita? Nasken a pagaramidak iti kasuratan ni Don Martin. Asyak ti pangipatawidan na kadag iti kinabaknang na. Talaga nautek kayo, ma'am. Nasken naramidak da ito'y? Tapno bumaknang tayo. Kat agbalinton a big time ti grupo. Babaan iti droga. Ma'am Lara. Lala ingam ti agpamarang anasayaat. Iti mansyon. Kan pagaramatam latta ni Zola, iti maiparit nga agas. Nagbalina na drug dependent dayja Zola. Agasam? Sapul-sapulan nanti agaramat iti droga. Adik mat dayjay, ababay. Ola, isardeng tanday to yasaritaan ta. Imanihom ti kotse. Tagawitan ije mansion. Kamusta, honey? Honey. Oh, kasla na bambanog ka Wen, ano tinaramin ko di opisina. Pinasyar ko pa dagiti na duma negosyo ije Pampanga. Honey? No kayat mo? Agbakasyon ka pa iti trabaho. Total, adumat dagiti talkam a manager iti kumpanya.
Iso tapay lang ti makaamo iti negosyo. Honey, Makita kiti langam kat kasla na bambanok ka, apirmi. kabalak da ito'y. Kayat ko nga ming bakasyon, honey. Kayat ko ti mapan iji baybay, wano resort. Ha? Please, honey. Saan pa'y nga ita? Dupay dagiti nasken nga aramidag. Paayin na ka di, honey. Maday ta ka manin. Kubura ka manin na dagos. Sige. Apa man namalpas ti aramidag ka di opisina, ag out of town ta. Ha? Mapantay ti kaya papapanan. Nardo, ayan ka din ni Ma'am Sola. Diyan ka mo, apay aya. Sapsapulak nga, Rod. Kaslan nakitak mo't itay itiigit ti swimming pool. Kastaya. Vernon, ada ka di aramidom ita? Awan. Apay. Ada ngamin nakasarita kabak nang. Kayat na ti gumatang iti droga. Anya? Kayat kumat ti maaddan iti ado a kwarta. Sigurado nga ado ti gatangan na a droga. Gapo tabak nang. Sigurado kay ti daytang ibagbagam, Nardo? Sigurado da ito, Vernon. Ang mga numasabit tayo dito, ha? Awan ka diti panagtalag mo kanya? Amom matanti kinapudnokin ka. Insurot nakpay ni tinaminsan na nagideliver iti droga. Bueno. Nas ka na makasaritak pa dayta at tao. Sana problema dayta. Kontakan, takasaritak pa nga muna. No problem. Zola. Oh, kayat kon ti matay ani. Tumpak ako ni ti bantay. Anya? Bantay dito. Nasobraan na tinagaranat iti droga. Wow. Nagpariir ti angin ditoy. Zola, adda ka dito'y banay. Awan ti banay dito'y. Diyak pa yun makasarita iti limpyo. Di naksungsungbanan. Total, sandak mat lang apudpud nung anak. Iso na saysayatan amat tayak. Tawanan ti sirsirbi ti biyag ko. Zola. Kaya't kon ti matay. Kasta ka di? Awan, ma'am. Adda ka no big time nga maamo ni Nardo. Gumatang kadagiti lako tayo at droga. Ala, ibagam kadagiti kakadwa. Sarakam jay tao nga ibagbaga na. Areglado, ma'am. Isurat mo ni Nardo, taiso ti makaam mo iti tao nga ibagbaga na. Wen, ma'am. Ano da ito nakaparabawa brown envelope iti lamisita dito silid. Kita man. Ladawan dagiti ayam da ito nga da iti bodega. Ano ti kaya't asawan da ito Adeg igaman ni Lara at Teddy Bear. Oh, my God! Vernon, nakasagana ka diti amin? Wen, ma'am. Nakasaritak matan jay tao nga ibagbaga ni Nardo. Kat, anyat makunam iti day jay at tao. Talaga abak nang. Makitak itilangan. Nginginaan pa dya kotse na, ma'am. Nasayat nga rod no kasta. Dahito yan ti kataklan at transaksyon tayo. Ayan dagiti kakatwam. At daday tilugan? Kasaritam idaan na imbag. Milyon ti balor dagiti epektos ang mailako iti baknang. Iso nga agridam kayo. Wen, ma'am. Nakasaritak idanan na imbag. Nakasagana meten dagiti igam a maaramat apang salaknib, no kas pangarigan tada mapasamak a bolilyaso.
Nasayaat nga rod no kasta. Kat? Anya nga oras ti panangi-deliver yo kadag iti epektos? Inton sardan ti saritaan mi, ma'am. Itigid ti pantalan. Ijay, tinagsasaritaan mi apagkikitaan mi. Ala, isagana yon dagiti droga iti lugan. Umadanin ti babak ng ti grupo. Anya ti kayat asawan dagitoy aladawan, Lara. Anya day taladawan, honey? Atoy, kita... Anya ti mapaspasamag iti bodega. Anya ko man... Nagtalakakan ka, nga mapay alok-lokon naglang. Ay, anya ka din ti sasawam, honey? Saan ka di asya butig, ika, ma'am? Naglawag ang makita di taladawan. Naglaon iti droga dagiti kabarbaro nga stuffed toys. Ita, ilawlawag mo kanyag ti amin. Apay nga adda droga iti bodega. Nardo, ito'y tayo pa dito ya. Awan mo tindag iti nakasarita ka bayar. Urayan tayo, Vernon. At dala siguro nakataktakan da. Mabit lang Oo. Sa di na ti papanam? Mapanag iti dayta comfort room. Tara suma. Uwen, agsubli ka dagos. At 20 kwarta. Oh, ayan dagiti droga. Yawat mo pa'y kanyak deta kwarta. Sigurista ka mata niya. Narigatan. Awan gayam. Apay asikatin ang itulod iti kwarta. Ken mangawat iti droga. Ayan ti amom? Ada na pataga na paran na. Iso siya tibinaw na. Hala, agin nawatan. Okay. Anya! Hoy! Diyos ka! Nagkaaltip na na. Aglib mo ng kadagas. Diyos ka, anyat na pasamak. Ako na ito nagpaputok. Sir! Lahat na nagpaputok. Nagalaga. Sige, lumaban tayo. At dapat lang katakwado dagiti epektos. Naliptak na dyan tao, sir. Nakatara dagos. Napipig sang armas dagiti naramat na. Dagang! Anya teramitan tayo? Saan tayo basta makadaya? Napalaulawan da tayo dagiti kabuso. Naglakid din tanang si putak dyan may isa kadwara. Nagduduak. Iso nga pinaputok ka kadayos. Ti awanan bay na, Nardo. Traidor. Isumot lagayam apimanaw itay. Behmam, anda na pasag ka kakadwa tayo. Anya teramitan tayo? Jaske, jaklakit di patiliw si bibiyag. Iso lumaban tayo o gani. Ha? Sige, boss! Jaske, imatutagiti ka, boss, ha? Kawan ti paglimuan tayo! Salpag! Isumot lang gayam makayat mo napapanawan ni Zola dito'y palay. Gayam, at nangisit apanggap mo, Lara. Di mo amot isasawam, honey. Sana pagnoday ta. Nagbatad dito'y ladawan ti mading aramin mo. Nagbambanugak da ito ang negosyo. Dadailam lang. Anya? Ada ka di ambong may papan itipan nakaramas ni Zola. Ha? Sungbatan na ka. Anya ti kaya't asawan na ito'y aladawan nyo kay ni Vernon. Agin inawat kayo iti droga. Total. Di nakmatladanggan. 1. Siyak tinang paramas ka ni Zola. Kat ni Vernon tinang ramas. Niya. Kat pag naamin anakitang itiday taaladawan. Awanan ka itibayin. At nagsarting alugan dagiti pulis iti batog. Sana mabalin ito eh. Saan? Zola, iha. Pakawanan nak. Diya ka mo tinararamid ko.
Basol amin da ito'y ni Lara. Papa. Sir, intaray ko adagos dito ospital ni Zola. Jak na siputan ti panangiwan na iti pulso na. Agyamanakin ka, Ani. Saan nagapukan ka? Mapukaw ko ti kakaisuna mangipatpatag kanyak. Naibaga ni Zola kanyak ti amin, sir. Papa, kayat kon ti agawid iti balay. Jak kayat di ti ospital. Saan pa ay nagsublit ti sigo da pigsam? Agtalinad ka pa dito ospital ko na ti doktor. Kalpasan da ita, ipanda ka pa iti rehabilitation center, iha. Papa. Ala, agpaimbag ka. Kat pakawanan na kadagiti nagbasbas-ulakan ka. Si kagayam tinangidiso iti brown envelope iti lamisita, Nardo. Wen, sir. Tapno makita yo ti mapaspasama kiti bodega yo. Ita, adan iti pagbaludan dagiti demonyo. Kapagyaman ako na ka. Sir, trabaho ka dito. Isungawan ti rumbeng a pagyamanan nyo. Nabatag dagiti naalang ebidensya kontra kadakwada. Nagpalpaliwag. Jak ida sinardengan. Dayawag ti kinalain mo, Nardo. Sapay la kuma, taado pa ti matulungam. Jakin pagarop a may sahang agent. Kaya't no sana gapukan ka, nadadaal ko man anaming pinsan ti negosyo. Kaya't amangan, no pinatay na kami pa yan ni Lara nga utak ti sindikato. Titan gagayan tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo iti drama tayo napauluan. Agent 540! Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Teresa Calay, Mary Jane Castro, Virgie Puclay, Junar Ributaso, Isagani Bulyeser, ken Glenn Binawe. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.